viia pea le agalelei o le Atua, Lona alofa tausi i lo outou soifua ma lo tatou ola, ia ua tatou aulia ai foi lenei aso fou, le aso Tofi, ia aso 17 o Mati 2022. Ia, talitonu foi le manatu, ia, o lena ua fofoga lo tatou atunuu, ia, e ala i le tapuaiga o lenei taeao, tapenaina e le Susuga i le Tama Penisione, ia, le Susuga ia Laniselota Opetaia, ia, ma le EFKS mai Alamagoto, ia, ua tatou faalogologo foi i le feau taumolimoli o lenei taeao, ia, tapena i ai lou soifua ma lo tatou ola galulue, a o sauni atu mo le tagofia o feau o le aso. Tau ia ina ia alofagia e le Atua, ia, foai pea le mau tele i lau susuga i le tama penisione ma le faletua, ia, aua le lagolagosua ai pea i le feau ma le galuega a le Atua. Ia, e fiafia lava e toe faatalofa atu i le mamalu o le atunuu, ia, i lenei foi taeao fou lea ua maseelua ma le susuga Pule, ia, aua foi le tatou Talofa Samoa e pei ona masani ai i taeao taitasi. Ia, malo le soifua manuia. Tai, malo le alafai fata i lenei taeao fou. Ia, manaia lau folasaga lena i le aso, o le aso Tofi lenei, ah. Aso Tofi. 17. Aso 17, sorry, la 20 foi aso lenei masina. Ia, vave lava foi lenei masina. Vave lenei masina. Ia, o le aso Tofi, ia, faatafiti i le taualuga o aso o le vaiaso pe a galulue i aso e lima. Aso Gafua le aso Faraile. Malo le galulue si o tatou atunuu, ia malo foi le pale. Malo lava le alafai i lenei taeao fou, ia lea foi ua toe ao taeao, ia uma foi galuega o lenei vaiaso. Malo galulue e Samoa nei ma atunuu e mamao, ia malo lava le taupati i feau ma galuega o lenei vaiaso. Atonu e manuia le alafai mai, toafilemu nei i le tatou ofisa tutotonu i nei i le Tamaligi, alafai mai foi i lenei taeao, ia le talafatai o Apia, ia manaia foi le lagi lelei, atonu e pei lava la lenei aso. Talosia. Ia manaia le lagi lelei o lenei aso, ia ua ala foi si o tatou atunuu i Apia nei, le au vaega lea e fai le latou faamalositino savali i le taeao, e i ai foi le au uso la ua ta le latou ofe fagota i le taeao. Ia ma le au vaega lea ua usu e galulue. Ua i ai lau vaega lea e galulue, faagasolo foi le kiliva a le tatou fale falaoa lea i autafa. Ioe. E alu po lava le tama lena. Alu po lava le kiliva, ia ua amata foi galuega o lenei aso. Faafetai i le alofa o le Atua, ia ua momoli mai foi le soifua ma le ola. Atonu foi ua maua se malosi faafouina ia i malologa o le po ua sola. Viia le alofa o le Atua, ia tuliloa i tatou i Lona agalelei. Faapea foi ua ala mai ua le tau le taugamalie le ala mai lenei taeao, ia faamoemoe i le Alii ia e toe mai le mafanafana aua e tapena ai foi ia feau o lenei aso. Ae manatua outou le tatalo a le aufaigaluega ma tapuaiga a le aumatutua. Ae faatalofa atu Faauluuluga o Ekalesia eseese o lo o fitaituga aua le folafolaina o le finagalo o le Atua i si o tatou atunuu ma atunuu e mamao. E faatalofa foi i le aufaigaluega totofi a le Atua mai tama o le Ekalesia ma o latou faletua, ia e faasopoloa le aufaigaluega faafeagaiga ia ma faletua i so o se Ekalesia, i so o se afioaga i Samoa nei ma atunuu e mamao. Matou faatalofa atu, ia malo le soifua manuia. Ia, e le mafai foi ona faagaloina le tapuaiga a Taitai o le tatou Malo, mai lava i le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou faletua, ia tainane le Tamaitai Palemia ma Minisita o le Kapeneta, ia o le Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le Palemene. Ia faapea foi le Faamasino Sili o le Vaega o le Faamasinoga i Alii ma Tamaitai Faamasino, ia ma le Faamasinoga atoa. Faatalofa ma faafeiloai atu, malo le soifua manuia, Faauluuluga o Vaega o le Malo, ia faapea foi ia i latou uma o lo o faapea ona galulue aua le tautuaina o lo tatou atunuu i so o se faiva lava ma so o se tiute. Ia, talofa, talofa lava, malo le soifua. Faatalofa i le alafai mai o le tama o le tatou Pulega i Apia Sisifo. Ia. Susuga i le Tama Toeaina e efuefu ma le faletua, ia, aua foi le tatou faigalotu o lo o i ai i lenei vaiaso. Faatalofa foi i le tapuaiga a le tatou Ekalesia, susuga i le Faafeagaiga ma le faletua ma le tatou Ekalesia a le Magoto, ia, a o alofaiva le tama penisione a Petaia, ia, mo le tatou tapuaiga i lenei taeao. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i le alafai mai lau susuga i le Toeaina ma le faletua ma le aufaigaluega ma faletua, e faapea foi le nofo a Ekalesia afioaga o le tatou pulega i Apia i Sisifo o lo o feagai ma le tatou faigalotu i lenei taeao. Faafetai foi i aufaipese, e i ai le tatou paaga lea na faafetai mai i aufaipese ia lagiina o viiga e le gata i le tapuaiga, ia a o pesepesega foi e amata ai le tatou auaunaga i taeao taitasi ia ma faauma ai le lotu i le taeao. Faatalofa atu lau susuga i le Toeaina ma le faletua ma le aufaigaluega ma faletua e faapea foi le tatou Ekalesia i le pulega i Apia Sisifo ia mo le tatou tapuaiga o lenei taeao. Ia, afe atu foi le faatalofa i le tatou motu i Sasae, ia Tutuila ma Manua, ia mai lava i Faauluuluga, ia seia oo lava i alo ma fanau. Ia, faatalofa ma faafeiloai atu, malo le onosai, malo foi le faapalepale, ia o feagai ai lena itu o le tatou faigamalo, ia ma tulaga foi e pei ona i ai le faamai i lenei vaitau. Ia, ae talitonu lava le faamoemoe, ia tatou tuu i le Atua, o Ia lava e fesoasoani mai i fita ma faigata o le olaga nei. Faatalofa atu. Faatalofa i nai o tatou matua penisione, malolo penisione, malo le alafai mai i lenei taeao fou. Viia le alofa o le Atua ai o maua e outou le malosi faafouina, ia faapea foi le soifua laulelei i le ala mai lenei taeao. O lea e ta te talanoa soo lava, na o le faalagi lava o malolo penisione ae le malolo. Ioe. Ia pei la o le taeao nei, tatou tofi ia o le tama malolo penisione ia le susuga ia Petaia. Ia o lea lava e galulue. O lo o galulue. La ua omai e tautua le O la ua galuega. Malolo mai i le fai ma perofeta, auauna a le Atua e taitai, ia a ua toe foi mai lava e toe galulue ma tautua le lotu. Ia e faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, malo lava le alafai mai i lenei taeao fou. O le soifua matua foi ma le soifua faaloaloa, ia e moi lava ua faatutugata foi le ala. Ae malo lava ia outou. Faatalofa atu le Talofa Samoa mo outou le alafai mai i lenei taeao fou. Ia, faatalofa i nai o tatou matua matutua o lo o faapea ona i ai i totonu o le mapu i Fagalele. Ia, faatalofa ma faafeiloai atu, manatu na ua maea foi sauniga o le taeao. Ia, na ua agai atu mo le malu taeao. Ia, ae faatalofa ma faafeiloai atu, faapea foi ia Tamaitai Sa, ia ma i latou uma o lo o galulue ai. Ia, malo le tautua, malo foi le onosai, ia, i le tausiga o nai o tatou matua matutua. Faapea foi matua tausi i totonu o le tatou atunuu. E le gata i Samoa nei, ae faapea foi i atunuu e mamao. Ia, o fea lava le vaega o le lalolagi o lo o e maua mai ai lenei auaunaga, ia, faatalofa ma faafeiloai atu. Ai, o le faatalofa mo lagolago autu o le tatou polokalame, le tatou kamupani a le Uncle Johnny, ia malo lava le alafai i lenei taeao fou, Pulega ma le aufaigaluega, ia malo le ala, tapena foi lenei aso i feau ma galuega i le tatou kamupani. Faafetai foi le lagolago mai, ia ua mafai lava ona auina atu le tatou Talofa Samoa, ia tatou fetufa ai foi ma faasoa ia, i taeao taitasi i luga o le tatou auaunaga lenei o le EFKS TV, o le televise a lou aiga. Faatalofa atu i le tatou kamupani a le Uncle Johnny, ia faamanuia atu foi feau galuega o le a feagai ma outou i lenei aso. O le faatalofa mulimuli lava, ia faatalofa atu ia Manono ma Apolima. Malo le soifua manuia, malo foi le alafai mai i lenei taeao. Manatu sa maua se faigamalologa filemu i le po anapo. Ia, a lea ua tatou toe fesilafai, ia, i lenei foi taeao fou. Ia, alafai maia, maleifua mai i fanuga matagofie o lenei taeao fou. O le faatalofa i le Ofisa o le Tau, ia, aua le tapenaina o le Tala o le Tau, ia e tomua ai foi tatou i le taeao, ia atonu foi e fesoasoani i le lavasiga o lenei aso, faapea foi o lea ua tapena le faamati o lenei aso, ia, manaia foi le Tala o le Tau e fua ane i ai tapenaga, pe timu pe la lenei aso. Ia, faatalofa i le Ofisa o le Tau, faafetai le tapenaina o le Tala o le Tau, ia lea foi ua aumai le tala lata mai lea, ia aua le logoina o si o tatou atunuu. Ae tuuina atu ona o le lagolago mai a le kamupani a le Moatoga. Tala o le tau, faamatalaga uiga louloua a le tau numera 6, A o 6, mo ogasami o Samoa faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le itula e 5 i le taeao nei, Aso Tofi lenei, aso 17 o Mati 2022. Faamalosia Fautuaga mo ogasami matu, faamalosia fautuaga o ogasami matu. Se vaega faatupulaia peau mamafa o le ea i Saute i Saute i Sasae o lo o afua ai pea le maualuluga o galu ma auma e 1.5 i le 2 mita i ogasami matu o le atunuu. Savili malolosi o le Vaitoelau, po o savili mai matu i sasae, o lo o taoto i matu o Samoa, ma uiga o le tau e pei ona taua. Tumau pea le maualuluga o galu ma auma e sili atu ma tulaga e faamalosia ai fautuaga mo ogasami i le aso. Aafiaga mo ogasami i matua o Samoa. O feoloolo le malolosi o savili e aave tatafe au ae sousou le sami. O le ta o le 5 i le afiafi nei, ia, e mafai ona maua mai se tala se isi tala lata mai o uiga louloua o le tau. A o le tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le itula 4:30 i le taeao nei, Aso Tofi lenei 17 o Mati 2022. Uiga o le tau, o au susu o savili o le Vaitoelau o lo o ufitia ai pea Samoa ma o le a aafia ai le atunuu i ao ma timu i nisi o taimi. O le vaaiga mo Upolu, e auaoa i nisi o taimi ma timu e to'uluvavasolo ai, faasolo e feoloolo le mamafa ae pupuu faapea nai uila ma faititili. Mo le motu i Salafai, ia, mo le aso, e auaoa i nisi o taimi ma timu e to'uluvavasolo ai, feoloolo le mamafa ae pupuu faapea nai uila ma faititili. Afa le 11 i le taeao nei, ia, e mafai ona toe maua mai se isi faaopoopoga po o se tala lata mai, ia, o le tau mo si o tatou atunuu. A o le tala o le moli gataifale, faamauina foi i le afa o le 5 i le taeao nei, aso Tofi lenei 17 o Mati 2022, e faapau mai le vaeluaga o le po a nanei. Uiga o le tau mo le gataifale o au savili, feoloolo le malolosi o le Vaitoelau o lo o aafia ai pea gataifale agai ogasami o le atunuu. Fautuaga mo ogasami, o lo o faamalosi pea mo gataifale agai ogasami matu. Ogasami matu la le taoto i le fautuaga. Yeah. Ia, vaaiga i gataifale i matu mo le aso, e agi le Vaitoelau, savili mai matu i sasae, 20 i 30 kilomita i le itula, e puaoa ma faatautau savili i timuga. O galu mauma, 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Mo le itu i Saute, gataifale i le itu i Saute o Samoa mo le aso, e agi le Vaitoelau po o savili mai matu i sasae agai i le Mataupolu po o savili mai sasae 15 i le 25 kilomita i le itula, e puaoa i timuga, o galu e 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Ia o le tala lea o le gataifale, tala o le tau, ia faapea foi tala uiga louloua o le tau, ia ua faamauina ona o le lagolago mai a le tatou kamupani a le Motoga ua tuuina mai tapenaina e le tatou Ofisa o le Vaai Tau i Mulinuu. Toe faaleo le agaga faafetai, ia faatalofa foi i le aufaigaluega, le Pulega ma le aufaigaluega a le Vaai Tau mo le tapenaina o le tala o le tau. Ia. Taua. Manaia le fofolaina o le tala o le tau. Ia, aua e taua tele le tala o le tau, ia, e fua i ai a tatou feau ma galuega o lea aso ma lea aso. Lea foi la ua aumai le fautuaga mo i tatou i lenei aso, ia, o mea masani, aua o lea tatou te le o iloa, e le i alu ae i luga le mata o le la, na ona malamalama, a, ae tatou te le i vaaia le mata o le la i lenei taeao. Ia pei e foliga mai foi e i ai se taimi e ono toulu ai le timuga. Ia, ae taatia atu i ou autafa, ia, aua le fuaina o au feau ma galuega o le aso. O le fesootai lava le tala o le tau ma le tauloto, faaigoa i ai le tauloto a. Tauloto a le tatou Talofa Samoa, o lou saogalemu. Io. A. Tauloto lea a le tatou polokalame lenei, o le saogalemu. Ia, o le ala foi lea o le avatu o le tala o le tau, ia, aua e tofu lava le tagata ia ma lana e tapena mo le aso. A. Pe te agai i uta, pe te agai i tai, pe te agai mai i te faigaluega, pe te alu te faatau, ia pe omai foi e tafafao, ae tafafao ae leai iloa le kala o le tau. A, a fuafua i ai ia tapenaga o le aso. Ia, atonu foi o i ai ni faamoemoe o tapenapena o le aso. Faamati lea tapena. A, Faamati. O le faatalofa lena i le taeao, taeao, ia, faatalofa i le toeaina ia Lesa ma le faletua, ia ma le pulega lea. Vaimauga i Sasae. Vaimauga i Sasae. Sisifo. A. Vaimauga i Sisifo. Tapena le faamati mo le aso. Faatalofa foi i le susuga i le Tiakono Toeaina ma lona faletua. Ia faapea ia le aufaigaluega ma aulotu taitasi a le Pulega Apia Sasae. Apia. Apia Sisifo. Apia. Apia Sisifo, ia Apia Sasae lenei, o ia Vaimauga Sasae le se. Ia le la Vaimauga Sisifo i le aso. Le aso, faatalofa atu ai lau susuga i le toeaina. ia ma le faletua, le aufaigaluega ma faletua faapea mafutaga a tina. Ia. Ia ma le mafutaga foi a tama. E? Ai. Mafutaga a O le e fesoasoani foi ma mafutaga a tama. Faapea ia mafutaga a tama. Ioe. Ia ma le aulotu atoa loa la. Ia aulotu atoa. Aulotu atoa. Tapenaga o le faamati. Ia manatu foi ia e le e i ai lava le Ekalesia ia ma tama foi e taputapuaia ia galuega a nai tina ia faapea foi le au malolosi, le au talavou ma le aoga sa e o e tapena le tele o mea. O le mea fai toatele. O le mea fai toatele. Ia e faatalofa atu, ia tapena le faamati i lenei aso, ia manuia le aumai le agaga o le Atua e tapena lenei aso. Tatou tatalo foi ia lagimalie le tau. Ia. Mo le faamoemoe, ia iu foi i le manuia, ia ave le viiga i le Atua. Ae faatalofa atu. E le gata foi i lea o nisi Matagaluega po o nisi Pulega e faatino le faamati i le aso. Ia. I inei i Samoa nei, i Upolu po o Savaii, ia po o atunuu e mamao, aua o lea foi e faatino ia faamati a tatou Ekalesia i atunuu e mamao. A faapea o nei faamati, ia faatalofa lea talofa Samoa, ia mo tatou i lenei taeao. Ia, e faatalofa foi i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia le latou foi galuega o lo o faapea ona fitaituga i ai. Ia, e le gata mo i latou sa galulue i le po anapo, ia lea o le a tuua galuega i le taeao nei, ia o i latou foi lea o le a agai atu e sosoo le, le galuega aua le tautuaina o le tatou atunuu i le aso. Faatalofa atu i le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega, ia aemaise foi o le Pulega, ia o alii ma tamaitai fomai, ia aemaise foi ia o le au tausisoifua, ia ma so o se tasi lava o lo o faapea ona galue, ia aua le tautuaina o lea foi Matagaluega a le tatou Malo. Faatalofa ma faafeiloai atu, e le gata la i Motootua nei, ia ae faapea foi i nai falemai i nuu i tua, ia aemaise foi Puleono i Salafai. Malo le soifua maua. Galulue faatasi le Soifua Maloloina ma le Komiti o le Faalavelave Faafuasei. Ia. Ona o le tatou Koviti, lea ua au i ai le faatalofa i lenei taeao. Ia, o le faamanatu o le vaega lea o le tausi lelei le va, o le talifofoga, ia, o le vailaau foi lea e tafe ai ou aao, ia, ma le faiga o le tui. Pei lava o la e taofia le tui o le aumatutua, ia ae faagasolo tui o nai tamaiti. Ia. Ia a faapea o oe le tasi lou tui pe le lua ou tui, ia sema se taimi e tatala loa le isi tui, ia o loa e fai tui. Faauma tatou tui. O le taulogo lena a le tatou Matagaluega. Onosai e fai tatou tui, ia ona o lea e i ai tatou faamai faanofoesea. Totonu o maota faanofoesea. Ia po o totonu o maota gasegase. Pei lava e maua loa le tagata i le faamai, ave sao lava tuu i gauta i le tatou maota gasegase. Ia faatalofa atu ai foi ia i latou ua faanofoesea. 15 lava lea e i ai tatou cases. E le i suia, e le i suia se numera, 15 lava lea e i ai, ia mai le malaga lea na tea nei. Ia, ae tatou faatalofa atu foi, a faapea o lea e te faanofoesea ma maua mai le tatou polokalame, ia manatua Talofa Samoa, ia outou o lo o faanofoesea, faapea foi outou o lo o faanofoesea ona ua maua i le Koviti. Faapea foi le vaega lea e i totonu, lea e vaaia le ia tatou le auvaega faanofoesea. E i ai le team lea e vaaia le faanofoesea, ia faatalofa faapitoa ma outou. Ia fai faalelei tou laei ma vaega uma faapena e puipui mai outou pe a outou o e fai siaki a le vaega lea. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, ia, mo le soifua maloloina ma le paaga galulue faatasi, ia, ma le Komiti. Ia, faatalofa atu foi i le Matagaluega o Leoleo, ia, faapea foi Falepuipui, ia, ma le Ola Toefuataina. Ia, malo le galulue, malo foi le onosai i le faiva ma tiute o lo o faapea ona galulue ai. Ia, o le faamalosiina lava o le Tulafono. Ia, aemaise foi, ia, o le taulogo ai i mamalu o le tatou atunuu, aemaise i latou o lo o faapea ona faafoeina taavale. Ia, se i tautuana lo tatou saogalemu, aua ne i ama ia tatou le galuega lea o le avetaavale. Ia, aua e i ai lava latou o lo o faapea ona faamaoni i le aveina o le taavale, a ia, ae i ai lava foi latou o la e tu lava le tasi i autafa ae ave le taavale. Ia, ae taulogo le tatou polokalame, ia, lelei lava le ave malamalama lelei le taavale, ia e taunuu manuia ai foi le faigamalaga lena e agai i ai. O le manaia o lau taulogo lea ua faatino a Fata, aua o lea o le a toe faafoi le ta talanoaga i le faalavelave lea na tupu. Lea na tupu nei. Ia, ia. Lea la e i ai si tama lea na lavea i le piliki. O le piliki na... Na avatu e le loli. Avatu e le loli. Ia. O le uiga la lea o le lea ta te talanoa soo ai i le tausiga o le saogalemu, leaga e aafia fuafuaga e le i fai misa. Ioe. Faafuaseia lava na lavea si toeaina a o la na alu i lana feau po o le a sana feau na alu i ai. Fai atu o le lavea fua la e sao. Ia. Fai atu o le aafia ai fua ae la e sau si toeaina ia e le i fuafuaina. Ia a o la e sao foi le itu o le auala la e sau ai. La e savali ai. Ae ona o le taavale ua tupu ai le faalavelave, ia lea ua aafia atu ai Ia. ia ma nai vaega ia. Ae pei o le taua lea o lau taulogologo, a saogalemu oe, e le gata i le tauaveina o lau taavale po o le a lau galuega la e fai, ia manatu foi saogalemu le isi tagata lea e latalata atu. Ia. Ae a le saogalemu oe, ia mautinoa foi le saogalemu le isi tagata lea e latalata atu ia oe. Ia. Ae vaai lau saogalemu tauaveina o lau taavale, ia e i ai le saosaoa faatapulaa o le tatou auala pe a agai mai nuu i tua, ia e tau mai foi i le talafatai i Apia, ia ua sui foi le saosaoa faatapulaa o le aualatele. Ia, mo le silafia e le tatou atunuu, ia, vaai le kolosi a nai tamaiti aoga, Ia. vaai le mamalu o le atunuu e uia tafaala. E i ai ia tatou auala foi ia e manaia lava le laukele o autafa mo le savaliga, mo le auvaega lea e savavali. Ia, e i ai la auala ua le ua latalata atu lava le aualatele ia ma le paaute ma vaega faapena. Ae silasila ane i ai tatou avetaavale. O le pasi, se i tuutuu lelei i tua le pasi e piki ai le pasese, pe tuu foi le pasese, ia ae faasao mai nai taavale na e naunau mai e fia taunuu mai i latou mataupu taua lea e tulituli mai o le taeao. Faapena foi tatou taavale laiti, ia se i tautuana ane nai vaega ia mo le saogalemu o si o tatou atunuu. Tuu lelei le pasese i le vaega e te iloa e saogalemu. Faatafa lelei le pasese, ae iloa foi o lea e oso le pasese i fafo i totonu o le auala. Ioe. Tusa lea ua e faatafa i autafa o le auala, ae o le pasese e tatala lana faitotoa agai i le totonu o le aualatele, ia faamanatu ane i ai. Ia. Pe faamanatu ane i le pasese, ia se i tautuana ane, vaai, vaai foi se taavale na e sau mai tua, ia ona faaeteete lea faapena, ina ne i aafia foi le taavale pe aafia ai le pasese, ia ona oo ai foi lea i nisi tulaga e faigata mo tatou i lenei vaitau. Ia o fea lava o le a i ai, ia se i tautuana le saogalemu, pe te agai foi i uta. Galuega faitele la e fai, faapea lea o taeao po o le Aso Toonai po o le vaiaso lea i le faamati. Ia. Galuega faitele e toe vali le fale o le faifeau po o le fale o le galuega, po o le hall po o le falesa. Ia vaai lelei nai vaega na ne i te i ua aafia se isi. Ia pe timu foi, ia malolo. Ia. Timu malolo, ia se i laofia foi. Toe amata foi lea o le galuega. Taulogo lava lea a le tatou Talofa Samoa, se i vaai ane lau saogalemu. Faapea lea ua e usu i le taeao, na e alapo fai sau iputi pe fai lau toast, auli lou laei, ia mea uma lava na e kava i le saogalemu. Ia. Vaai le auli po o la ua tape, ia vaai le toaster lea na fai ai lau falaoa i le taeao po o la e, ia ma le tipoti lea na fai ai lau mea uma la e i tua o le umukuka. Fetaui la le mea lea i lau vaega lea i fafo. Vaega lea i fafo. Leaga pei o tatou e tele lava tainafi. O tatou ia o tua. Faale, ia a o vaega la i fafo, ae faafofoga mai lea ua usu, ia tautuana e vaai ifo nai mea na. A o tatou i inei, tatou ua tele le fanu kesi. Ia pau lava la le mea o le vaai o le siaki o le kesi po ua kape. Kape le kesi, kape le kesi. E le ono, e i ai le taimi e le tupu ai se faalavelave, ae te sau nei e ki atu ua uma lau kesi. E sau ua uma. Ia o le fanu kesi faatoa aumai po o le Faatoa uku mai le amataga o le vaiaso. Ia e te i ua galo ia oe na kape le fanu kesi. Ia lona uiga e te i ua lua misa ai foi ua vave ona uma le kesi. Ia. Ia o nai vaega faapena mo le saogalemu o le tatou atunuu. O le e i ai le mea na ou molimauina ananafi ina ua tuua aoga i tai i Savalalo, i le aoga lea St Mary's lea Savalalo. O le o le pisi o le auala, ae tau sue e nai tamaiti se mea se taimi e Kolosi ai. E kolosi ai i le isi itu ala, ia ae leai ma se kolosi i ina. Toe lautele le auala. Ae lautele le auala. Ia, ae e faaeteete gata mo alo, ia, e le gata e tuuaia la matua o lea e o atu e aumai latou fanau. A o nai tamaiti foi ia e leai ae le omai i luga o le aualatele, ia, pei o i ina lea e tau vaavaai agai i ai foi lele. Ia, a o se faatupu manatu foi, pe le mafai ona fai sina kolosi foi lele, faigofie ai nai tamaiti ona o i le isi, aua e i ai isi taimi e le tiute malu o le Malo. Ia, e na o latou lava, ia, ae taua tele mo le agai i luma. Po o faatali se i lavea se isi. Ia, ne, ia le, talosia ia, se i lavea se isi ona faatoa fai lea o se, ia, se... O le mea, o le foi, ne i te i ua talosia faapea ka sole, leaga o le aualii. Ei. Kalokalo se i lavea, se valea, talotalo se i lavea se tagata matua ae aua le lavea tamaiti. Ae sao lau, na ta talanoa ai foi i le isi ta polokalame, o le auala e lautele, o le auala e pisi, e tele foi lava na fai ai faiga a isi avetaavale i le auala lea. Ioe. E o i le atoa, ia ae faaeteetegata lava, ia ae pei lava e tele ina tailua leoleo e tiute le auala lea. O luma o le pa o le faleaoga ma luma o le afega i le tate lea e fetu i tua. Ia e i ai la taimi faapena e pisi ai tele le aualatele pe tuai atu foi le leoleo. Ia ona fai lava lea o tauiviga i nai taavale ia ma nai tamaiti pe a tuua le aoga pe usu foi i le taeao. A o le leaga o le isi mea taua lava lea i so o se faleaoga. O le kolosi. E le gata o le kolosi a o se avanoa e tuu ai tamaiti ma piki ai tamaiti. Ioe. Ia aua ne i oo mai i luga o le aualatele e piki, tusa e sau lava, a o se mea foi lele e afe lelei taavale i totonu. Piki ai. Piki ai lea o tamaiti ia ma agaigai atu foi lele, ia agai i ta mafaufauga ae atonu foi e faatupu manatu. Ia aua e i ai le kolosi, e i ai le kolosi la i o i le pito lava i o, pei e i ai le kolosi i le pito lava i o agai i Fugalei. Ia ae a i ai la ma se isi kolosi i le itu lea, ia i luma tonu lava o le faleaoga. Ia mea le ia e pei lava o i ina e tatau ona i ai le kolosi, le mea lea e o atu ai tamaiti i fafo mai le pa. Ioe, aua o lo latou ulufale lea i totonu o le o le aoga. Ia se i tautuana le tatou atunuu, ia faapea na i ai le isi kolosi, ae silasila ane pe ta loa le 3 ua tuua le aoga. A ua i ai foi ma le matua i ina. Silasila ane i ina ia tatou fanau. Ia o isi mea ia e tele lava ina e alu atu e tuai atu e piki lau tama e alu atu loa faatu lava lau taavale i i, Ioe. i le mea lea e vevesi ai le mea. Ia ae alu e piki tamaiti ona ua e tuai atu. Pei lava ona fai atu tala, ia manaia foi e paka mamao le taavale, sefe le taavale, Savalivali. Savalivali mai e piki atu ia nai tamaiti. Ia o atu foi lea ma o la e toafilemu. Ae ne i paka paka la i i ae sau o maosi. Ua tele foi ia tala i lena vaega. A o nai vaega e le fua tasi i le tatou aoga lea i Savalalo, ia faapea foi ia isi aoga i talafatai nei o Apia. Le gata i i, a o Apia Primary, Malisi, vaega faigata ia e tiute ai ia, e tasi ia pe lua ia malu o le Malo, ia ae ola i tagata. Toatele. E toatele, e le faigata ona vaai. Ia, ae tautuana ifo nai vaega lea, le mamalu o le atunuu faapea e te agai mai i nai aoga ia, o Savalalo, St Mary's, Malisi, Apia Primary, aoga a le Aso Fitu, le isi aoga i gauta. Ia, ona foi le faigata o le auala lena i le kolosi. Ia, o nai vaega manumalo lea i gauta atu o tatou. Se i silasila ane i nai vaega ia, ia, mo le saogalemu o nai tamaiti, Vaivase ma le Kolisi o Samoa, galuega ia, nai aoga ia e lata mai le talafatai nei i Apia. Se i silasila ane i ai, avetaavale felagolagomai, ia aua foi le finau vale se isi i le taavale i tupu se finauga ae, a. Ioe. A ua 13 e taele fitu, sole alu lava le talanoa, tatou polokalame o le faamalositino le ola. Faamanatu pea i lau talofa Samoa, ia, e taua foi le fai ma fai sina faamalositino, atonu foi e fesoasoani i lenei vaitau. Tele nai faamai ia ua lapatai mai ai le soifua maloloina, ina ua alualu i luga ia le, ia atonu foi e taua le faamalositino, ia e fesoasoani i se isi itu. Ia, see atu i le tatou Ofisa Tutotonu, ia, tapena mai le tatou faamalositino le ola. Exercise is life. Faamalositino o le ola. O le faamalositino e muamua lava ona faavevela lou tino. A tau i le taimi o le a fai lau exercise ua mafaga ia po ua lusi uma foi ia sooga o lou tino. Ia lea la o le a amata i le pule a oe pe te step. Ia lea la a amata la tau exercise le tau o le step, o le step. Momoku nei la, o sau le pogisa, o kaa mai le fili o le lioga faigata, o kogu magaseu a o ao, o mea le mawhai e ua ao, o mea fua le pope a ka whao, ua fangu oi wau a mea mai lo kingo, sipa lau vaai wa le mangingo, e mongi, sui ki a polo lau tipi ai ki le milo, o a ka i ka ai a ka o fili. So it's 30 seconds, 90 seconds. Ua vevela ia. Le la e sau i loa ua o le o le faamalositino. E pei ua pei o le fau mai fale. E muamua le faavae. Lou igoa le faavae o ou vae, o mafai lou vae. Faasoasoa lou magafa lea la tatou atu e fai tatou vae. O luma ou vae. E taoto i i. A paleni lelei ou ia vae ma lou shoulder ia square. Ia, taatia lelei lou tino. Tu lea i luga. E taitolu au se te fai. Tasi, lua, tolu, o i nei o oe. Fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Ia, koma foi la ea. 30 seconds e ke malolo ai lau maga. Ia koe alu foi lea o le isi au second. Vave lau pupula nge i whai lou ua kasi o ke leo maila. Ka le mō, ka le ao. Fai le malolo ai i lalo faapea. Ko le lau maga wa 40 second te kilia lau maga. Ia. Fai loa lea o lau seki mulimuli. O le faavae lava lea o le tino o le tagata o vae. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Okay? Ia, savalivali laitiiti foi faalusi. Ia, mai loa lea i i. Faasao lau gofo. Ia, alu atu. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ia, ono. Sao lau magaga. Tolu au seke e fai. Tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, iva, 10. Fuafua lau faalogo o ki ngau vai e faalima ae aua le 10. Ia la seki. Tasi. O luma lau vae ma kou luma o vae ae le i faia kua. Lea la o le a fai kua o vae. Pei e build up ai le ia kua o le back o vae. So loa le tasi, lua, tolu, fa, lima, ia, ono. Rest your vae i luga o le stand. 30 seconds. Lau seki mulimuli. Tasi, lua, tolu, fa, lima. A o loa ngai maga. Ia, ngai ofo loa le faapea pule lou kua. Ati lou kua. Tasi, lua, tolu, fa, lima. Ia koma. Se i faasao lau magala. Ia, koe alu. Tasi, lua, tolu, fa, lima. Ia, koma, ia, koe alu. Tasi, lua, tolu, fa, lima. Ia, okay. Nofo mai luga malolo. Stretch your vae, ko mai vae luga. Stretch it. 10 seconds. To the floor in the driveway. My head is aching. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Toe taliu mai le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia o le tatou faamanatu lea, faamalositino le ola, o le tausami meaai paleni, ia o le paleni lou maualuga ma lou mamafa, tino momosi, soifua umi. Ia. Taua ia o le vaega lea o le foi lele paleni lou lou maualuga ma lou ma lou mamafa, mamafa o lou tino. Ah. Ai le vaega lena foi e oo i ai le faasoa a le toeaina ia. Foi lele uiga o le tala o le pei e foi lele a alu i luga o tausaga, ah, e tatau ona alu i lalo lo ta tino. Ah, aua lea ua alu i luga le Alu i matua. lalo le mamafa o le tino. Alu i lalo le mamafa, o le saoga lena. Ah, alu i lalo le mamafa o le tino. Alu i luga le tausaga, ae alu i lalo le mamafa o le tino. Ia faigofie ona feaveai. Manatua foi e matua ia, a matua tausaga ua siisiigata. Ia ae tatau ona, tatau ona foi faapena. Ae atonu foi e taua, faamanatu o le tatou polokalame faamalositino le ola. O le afa o le 7, ia o le mafuta mai foi le faleoloa faatoaga, ia e faailoa nisi latou faalauiloa o lo o i ai i lenei taimi, ia mo le aufaifaatoaga. Ia. Mo le aufaifaatoaga, ia, taua foi i ai nai oloa o lo o i ai, fesoasoani i lau atinae. O Veiseu lea e mafuta mai lona, i le latou fale faigaluega i Amerika, i Open, lea fai mai o la e matamata, le iloa po o fai se latou vaiaiga o le taeao, aua o lea la ua savalivali i le sukasi. Ia, ae lea la fai mai o la e matamata mai o i le... Faatalofa atu Seu, ia faatalofa foi i le auuso o lo o malolo i feau ma galuega. Ia. Faafetai mafuta mai i le tatou polokalame, ia o lea manuia si o tatou nuu i Samoa. Malo foi galulue. Ioe. Ah, lea i o i la. Malo le usu. Malo, malo le usu. Ua la ua le la ka sukasi Le la ka sukasi. Ah. Ioe. Ia lea fai mai lea e matamata la e makamaka mai le tatou polokalame i totonu o le latou fale faigaluega. Ia malo lava. Manuia feau ma galuega. Vaai le saogalemu, vaai le saogalemu ne i te i ua ne i te i ua aafia se isi, ia alofa atu foi. Malo lava mafuta mai le tatou polokalame i lenei taeao. O le susuga i le faifeau ia Piula lea e mafuta mai le motu tele i Salafai. Ia. Ah, malo, malo le usu i lau susuga i le faifeau. Ia, manuia feau ma galuega, malo mafuta mai le tatou polokalame. Vai se malu taeao. Ioe. Vai se malu taeao. Ia faasekiseki ai foi lava lea o le aso atoa latou. Vai te ua galo ona kape le kipoki na sa fai ai lau iputi o le taeao. Ae te le i tuua le fale mo le agai atu i galuega o lenei foi nei aso. O Pepine Davey la e mafuta mai Brisbane, Ia. Australia. Malo Pepine, malo mafuta mai le tatou polokalame. Ia ma Tufue Siaosi la e faafetai mai i le faatalofa atu ia Manono ma Apolima. Ah, la faafetai mai ia oe. Faafetai. Manuia tele le aso. Feau ma galuega. O Malo Fou Matautia la e mafuta mai le tatou polokalame i Wellingtone, Ia. Porirua Wellingtone, ia o la e mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, faafetai, faafetai tele Malo Fou mafuta mai le tatou polokalame, afai pe le la usu, ah, Ia. ia vaai le saogalemu pe a faapea ua tapena e usu, ia ma vaega faapena, ia mafuta mai foi Sophie i le tatou polokalame i lenei taeao. Saina la e mafuta mai Texas i Amerika. Ia. Ah, vaai le saogalemu, ia ne i te i ua aafia tatou i ni faalavelave le maalofia, ia e le manaomia e tatou. Manaia le faamanatu mai a Saina Kovao la e faamanatu mai i kolosi a nai tamaiti i faleaoga. Ia. Ah, fai mai o latou i o e i ai moli sasama na e olo i le taimi e Faailo, ah. Faailo samasama. Ah, e olo i le taimi e omai ai nai tamaiti i le taeao. Ia e moemo lava le faasoloatoa e iloa ai e taavale ma tagata o le, o le, o le aoga le mea lea. Ia. Ah. Kalosia ai nai spare moli mai gā lafo mai nei. Ia, Ah. aia. Lafo mai se i faaemoemo i nei matou aoga. Ah. Tatou e, ia, talitonu le iloa le pe toe mamao ae maua ni tatou moli emoemo i nei. Ah. Sao lelei ia. Ia. Faatalofa mo le mo le vaega lea faamamatoto, soifua Ia. maloloina i tama ma tina, i ou uso foi ma tuafafine, ia, o lo o autovaa i le togafitiga faapitoa. Viia le alofa o le Atua, ia, e ala mai le malosi faafouina o le tino, ia, ona o le togafitiga faapitoa lea. Faatalofa atu ia outou, faatalofa foi i le auvaega lea, le au tausimai, Ia. le au tausi, auvaega lea e faia le galuega fita o le ave i le falemai ia ma toe aumai tapenaga uma foi i le fale. Ia manatua foi outou i tatou faatalofa i lenei taeao. Faatalofa foi i le aufaigaluega a le faamamatoto, alii ma tamaitai fomai faapea foi ia le au tausi soifua la e galulue ai. Malo lava le galulue. Ia, malo foi. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i lenei taeao. Ona o lea e fesili mai Sophie po o ai le igoa o le tama fai faamalositino. Ia, o le afioga lena ia Toleafoa. Ah, Hims. Ia, o le o ia lena o lea na te faatinoina le faamoemoe lea o le faamalositino, ia, mo le soifua ma le ola manuia o le tatou atunuu. 80 tausaga o le toeaina. 80 tausaga. A ua 40 tausaga o le matua o le fale faamalositino. Ah. Ia, e pei o le tulaga lena mo le silafia, ia, e le mamalu foi o le tatou atunuu. Ia, faatalofa atu foi i nai tama ma tina, tapenaga mo alo ma fanau, ia, aua foi le agai atu mo le aoaoina i lenei aso. Ia, tautuana mea masani e pei ona matou tuualalo atu ai, ia, o lona ofu sui, ia, o le faamalu po o se ofu faatimu ne i mea ane lava ua pau se timuga i se taimi o le aso, ia, ae lelei le tapa atu i le atoaga, ia, la e taatia ai le ofu faatimu. Ia, ma lana mea tausami e tapena lelei, aua le toe ave i ai ni mea sumalie, ia, ae ave i ai fualaau aina, ia, o fualaau e tatau mo le soifua maloloina lelei o nai alo ma fanau. Sandwich avoka. Ah, sandwich avoka. La e fua le avoka i le taimi nei. Ia. Sandwich. Tuu i ai ma sina fualaau. Ah. Ia, ua atili ai na fiafia. A le iloa pe avatu i tama, ia, amata mai la. O le a foi, faatalofa mo le auvaega le galulue faavaitaimi, ia, mafuta mai foi le tatou lotu nei le taeao, ia, ma foi le mafuta mai nisi e le i usu, ia, ua usu le isi vaega. Malo lava galulue. Maua nai tala, ia, pei lava e i ai ia tagata o tatou ia matua le usitatai ai o, ae pei lava o lea o le a toe faafoi mai tatou. Ia, a faapea e le lavea ai oe, ia, ua tatau ona e salamo loa i le taimi lea. Maua le avanoa e te alu atu ai i ina e a foi, faigaluega ai, ia, maua foi nai mea e tausi ai le aiga, ia, ua e alu atu foi e le tausia alii aiaiga o mea, a. Ioe. Ia, o lea e maua nai tala, e feoloolo le toatele o outou lea o le a toe faafoi mai. Ia. Ia, maumau le avanoa. Ia, a o le sao foi le tala foi lele, a, tapuni le faitotoa mo le isi tagata, ia ae matala mai le faitotoa mo le isi tagata. Mo le isi tagata e alu atu. O le, o le, o le logo la lena mo tatou ia e tapena atu i inei. Ia. Lea e le o lelei mai lau vaega la lea o le a toe foi mai loa nofonofo i inei. Ia, e agai atu le isi vaega. Ae mo oe la lea e tapena, ia fai la i ai lou fai mea lelei. Ioe. Lea o le a toe foi mai le isi au vaega, sao loa lou matua foi lele, toe foi mai loa ia Kuikui Chief loa i inei. Ia, ae manatua o le taua o avanoa nei, ia, o le lumanai manuia o nai o tatou aiga, sailiga manuia, ia, mo le tausiga o nai o tatou matua, ia, aemaise foi o le faaleleia o mea o lo o fia faaleleia i totonu o aiga ma nuu. Ia, ae a le lelei la ona faaaoga le avanoa, ia, pei o i ina la e tupu ai loa lea o le tulaga lea, ia, o le toe faafoi mai. Ia, o lena, o le uiga. Faatalofa mo i latou uma e faamanatu ia aso soifua i le aso. Ia. Faapea o nei atoa i ai, faamanatu ai le aso soifua. Ia, manatua oe i le tatou polokalame Talofa Samoa. Ia, ma faamanuia atu le atoaga o le a le soifua le aofai o tausaga po o le a le matua. Ia, ma faamanuia atu le aulia mai o le aso soifua i le aso. Faamanuia le Atua. A faatele nisi aso se tele, faaopoopo le malosi, ia faatele le silafia lautele, ia, o a auaunaga o lo o galulue ai, ia faamanuia atu le Atua, manuia tele tou aso fanau. Faamoemoe foi le faamoemoega foi o le aso, ia, ia alofa mai foi le agaga o le Atua. Faatalofa mo le Ekalesia Tutotonu, faatalofa i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma lua faletua, faapea foi le Failautusi ma le Teutupe ma lua faletua. Faatalofa i le laulau a tama o le Ekalesia, lau susuga i le Taitaifono ma lou faletua, ia Failautusi ma lou faletua, ia ma le sui o le laulau-a-fono a tama o le Ekalesia ma outou faletua. Faatalofa i le nofo a Komiti, nisi foi o lo o fai ni fonotaga i le aso, ia faatalofa atu, malo le usu i lenei taeao. Ia faatalofa foi i Faauluuluga o Matagaluega a le EFKS, ia ma lona Ofisa Tutotonu i tamaligi nei. Faigaluega atoa, faamalolosi mai e faauma lenei vaiaso. Faamalolosi mai e faauma le tatou vaiaso, ia maea ai loa fai ni tatou malologa i le faaiuga o lenei vaiaso. Ae manuia le usu mai. Fai le saogalemu pe a agai mai, ina ia aafia foi ni faalavelave le maalofia ia ona le lelei foi lea o lenei aso. Momoli mai alofaaga mai ia Aveiseu. Ia o lo o aumai si nai ona molimanao ia e momoli ona alofaaga i nai ona matua, aiga i Tafatafa ma aiga o le Tautoga i Vaovai Falealili. Ia faapea foi nai ona aiga i Musumusu ia ma Salimu i Fagaloa. Ia aemaise o Nuuuli i Amerika Samoa o lo o momoli mai ai alofaaga o Savei Aveiseu. Ia mai Urban Seattle i Amerika. O le taimi la ua i ai ua 25 e 11 i le taeao. Ia fai le lunch o le aoauli. Lea la fai le lunch o le aoauli. Ioe. Ia manatu leaga e lea ua tapena mai le faleoloa faatoaga. Ia. Mo le latou mo le latou faatalanoaga. Ia ae tatou toe feiloai i taimi faapenei i le aso a taeao. Manuia tele feau ma galuega, faafetai mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, fai se tatalo e toomaga i ai pe a tele ni faafitauli o lenei aso. Aua le fai mea ita ne i agasala, aua le nofo aitalafu. Malolofa tele atu, manuia lenei aso. I go drink water and mind my business. Mind my business. Drink water and mind my business. I go drink water and mind my business. Mind my business. Drink water and mind my business. Who me? I don't watch people, man. I looking for house and land. Who me? I don't watch people things. I's a queen. I have my own king. Some of them just talk the most. Ia, e faatalofa atu foi i le mamalu o si o tatou atunuu i lenei taeao, e silasila faaopoopoga o le tatou polokalame, ia, ma le faleoloa o faatoaga. E momoli le agaga faafetai tele i le susuga ia Fata, ia faapea foi le susuga ia Leefu, ia mo le faatautaiga o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia, lea foi ua mamafuta ma le susuga ia Sila mai le maketi, le vaega o le maketi a le faleoloa o faatoaga, ia mo a foi le faamalamalamaina o nisi o tulaga ua oo i ai le tatou faleoloa. Ia, malo le soifua manuia i lau susuga Sila. Ia, soifua manuia i lau susuga Koseta. Ia, faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu foi o si outou aufaigaluega i susuga ia Aoao ma latou faletua. Ia, faafeagaiga foi ma latou faletua. Ia, e le gata foi i lea, ia, a o se faatalofa atu foi i le mamalu ma le paia o si o tatou atunuu o alafai mai nei taeao fou, taeao manuia. Ia, o le tatou polokalame masani foi lenei e le, o le taulogologo atu lava le tatou, o le matou pitolaau i le tulaga o oloa, ia, a le gata foi i lea le aufaifaatoaga, ia, a le aufaifaiva. Ia, e le gata foi i lea, faatalofa ma faamalo atu foi i le vaega lea o le matou faipaaga ma le Matagaluega o le Aufaifaatoaga, Matagaluega o le Ofisa o Faatoaga, ia le vaega o le MAF. Ia, faatalofa atu ai foi i lau Afioga i le Minisita Laauli-Leuatea Polataivao Smith, ia, faatalofa atu ai foi i lau Afioga i lenei itula o le taeao. Ia, o le faatalofa lena a le matou foi pitolaau i si o matou foi faleoloa faatoaga i lenei taeao, Koseta. Ia, a mai le tatou faleoloa, Sila. Ia, ia o la e manuia lava, faafetai. O lo o sologa lelei lava ia matou polokalame faataatitia ma le aufaifaatoaga. Ia, e le gata foi i lea, ia o le vaega o le poloketi o le SAFPROM. Ia, e matuai o ananafi, aua o lea sa faagasolo ananafi ia le tala oloa. Lea e faamalo atu ai foi ia i latou foi o lo o foi o lo o gafa ma lea foi matafaioi o le poloketi o le SAFPROM, ia i le faamalieina foi o le aufaifaatoaga. Ae vaai Koseta, e le gata le itu lela, a o lo o faamalieina foi ia le aufaifaatoaga i matou oloa. O oloa aua e tele lava o matou oloa, o oloa anagata. O oloa e faatumauina ai le lelei o lau faatoaga, o oloa e faatumauina ai lava lou fiafia e uunaia lau faatoaga, ina ia aua foi ne i vave muta lou galue. A Koseta? Malo, Sila o le, ia, o le a tuu atu ia lenei laolao po o lenei avanoa i lau susuga, ia po o fea le vaega o le tatou faleoleo lea ua oo i ai le tatou polokalame aua e pei ona faagasolo mai i vaiaso ua tuanai, ia, ae po o fea la le vaega lea ua agai i ai. Ia, manatua foi la o le vaiaso lea, lea sa faatalatalanoaina ai foi ia le polokalame o le o le itu o vailaau po o herbicides. Le le tatou vailaau o le ocuquat, tasi le aso. Le tatou sting. Ia ma le tatou Roundup 450. O lo tatou vailaau na o le 7 aso na e lua. Ia, manatua foi la ua lea ua uma foi ona fofola atu foi le amataga tatou pemita. I le tulaga o le faatauina o le tatou vailaau tasi le aso, e faaaoga le pemita. A o le tatou vailaau 7 aso e lua o le Sting ma Roundup, ia o tatou vailaau na, e le faaaogaina se pemita. A o le aso la lenei, ia, o lo o ua ou tapena mai le tatou polokalame, ia o le faatalatalanoaina foi o tatou garden tools, po o tatou meafaigaluega o lo o i ai i totonu o le matou faleoloa o lo o matou sapalaia mai, e aoga mo lou faatoaga. Ia, a foi, manatua foi la alii Koriseta o le a foi, o le moavao agagata lava o lo o maua ia te matou o le ituaiga o le eco. O le moavao lena, po o le brush cutter. E a foi, e matuai tele lava ia lona aoga po o le, e a foi, e alumia lava foi ia le, ia le matou moavao lea. A o, ae le gata i le moavao, mo le faaaogaina foi le taimi foi lele o le sasaina o le vao, sefe mai ai le taimi sasaina o le vao. O le teuteuina o lou lumafale, o au galuega faatino e pei o le faataitaiga o lau tala o galuega faakonekarate. O lo o maua e te matou ia le moavao eko lelei, lapoa ma le size laitiiti. Ia ae le gata foi i lea, se o lo o maua, o lo o matou sapalaia foi le isi ituaiga iliafi afi fou po o le chainsaw o le Biotuff. O le matou Biotuff chainsaw po o le iliafi lea, e 52 cc. E a foi ia, tusa lava ma le Eco. O lo o maua foi i le matou faleoloa le ituaiga iliafi lea o le Eco. Ae masalo Koriseta a le o Aperila o Me, e taunuu mai le matou oka o le matou iliafi lena o le Eco. Ia, ae le gata foi i lea, o lo o maua foi ia te matou ia le Eco Pruner. O le Eco Pruner, se o le tama lena e te le toe tau faamoemoe lava i se au a foi lea le uiga o le tala, e te tau pea i luga o se laau maualuga. Na ona faaola lava le tama lena tuusao atu lava. Motu ai loa le lala. O le pruner la, le sala ia, sala i paaute ma tulaga faapena. Ia ma lala o laau, aemaise lava la laau foi ia ua toe pruning. Laau ia mo fruit plants, le avoka, o le lychee, ia ma apiu, po o ituaiga laau faapena e mafai ona ua e le au foi lea i luga ua e le mafai ona pea. Ia, o lo o maua ia te le matou faleoloa, ia le matou eco pruner. E umi lona au, e te le toe tau popole lava e te toe pea. Ia, o le Ia, mo le ase le lau tala, ae le i oo atu ta polokalame i le isi vaega. O ituaiga moavao lea e te taua, o le taumafai o se loi, aua e lua ituaiga moavao, le moa seleloi ia ma le moavao foi lea le moa toso. So le lawn mower, ia lea la ua e faamalamalamaina mai o la e maua ia tama la lea weed eater. A o maua ai la ni lawn mower, le moa toso a tatou. Ia, o le o lo o maua ai, o lo o maua ia te matou ia le moa lea a foi ia, o le ituaiga le eco. Aua. Ae le o maua la ia te matou ia le ituaiga moavao lola foi lea. Na o le palau foi lea laitiiti le mafai ona tietie. O lo o maua la ia te matou ia le ituaiga moavao na. E faaaoga e tietie i luma ave pe se taavale. Tama la e moa ai malae ma. Ia, e moa ai malae tetele, aemaise lava ia fanua tetele, laugatasi. Ae a faapea e toe tilotilo i se isi itu, o lo o maua ia te matou le moavao lea o le eco. O le seloloi. Ia, ae i ai foi ona blade foi e mafai ona fesuiai. Ia, tali atu faafesili Kauseta. Malo. Ae ua foi ne i galo ia te oe ia le au vaega foi ia le au faufale, le au vaega o le aufaifaatoaga. O lo o maua foi ia te matou ia matou vilipaelo lelei, vilipaelo anagata. O le matou vilipaelo, ia o lo o maua ai foi la matou a foi ia o lo o maua uma spare parts. Le gata i tigipau, a o le fagaau, po o le tube, ia o la foi e maua ia te matou. Ia, e le gata i lea, e manatua Kaveseta o le taimi nei ua maaleale lava i tulaga o le tau. O lea foi ua amata ona foi ia, tele foi ia le vaitau timuga ma le tau faapopolegata i le afa. Lea foi la ua matou tapenaina ai foi la ia matou tapoleni. O le matou tapoleni lea e maua, O le matou tapoleni lanumoana ma lanu siliva. Ao la e maua uma so o se ituaiga size. A o lona mamafa o le lanumoana, e 70 TCM, GSM. Uso lona weight foi lea faatulagaina. A o le matou tapoleni siliva, e 120 GSM. E manatua foi la Koseta o le afo o matou tapoleni ia. E tele faamoemoe aoga ai. O le uiga o lau tala, ia, e mafai ai ona o ai camp foi ia aulotu. Ia po o le gata foi lea e faaaoga i maliu. Ae vaai i le taimi lea tau timuga lea i ai, aua ne i e misia. O le matou tapoleni, e waterproof. Faigata lava ona sao ai le timu. Ae o le taimi o le timuga, e mafai ona puipui ai lou fale. Ae le gata foi lea, e faigofie ona feaveai na ona gaugau lava, e le o se tulaga foi lea e mamafa pe lapoa pe o se fale. E mafai lava ona e tago gaugau ia ave, e faigofie ona ave. Ia e māmā foi le tino. Ia a o tulaga foi ia mo le tilotilo mamao foi ia i so o se faamoemoe. Manatua foi toatele o le aufaifatoaga e o foi i tua, i gauta le vao, nonofo ai ma fai o latou faatoaga. Ia o oe le aufaifatoaga, ia o lea e maua le matou tapoleni lelei, fai ai lau filifiliga. E a tulaga i ona pou foi e faatu ai le fale tapoleni? O le afo, o le tapoleni lava ia lea e faamatalaina atu a Koseta. E na o le tapoleni. Oi, na o le tapoleni. E le o i ai ni latou pou, ia o le pou ia o te iloaga e mafai lava ona alu ia le tagata e ta le pou. Ae pei o le faamoemoega lava ia, o le malupuipuia ai foi o le ola mo o soifua tagata lautele i taimi o afa ma taimi o timuga. Ia le gata foi lea, so o se ituaiga faamoemoe pei o maliu, ia pei o mea uma na, lea na ou tolaulauina atu i le amataga. Ia, tatou liliu mai loa la le tama lea o a foi, ua e mafaufau lava ua leai lava, ua e le au lava i luga o laau. O lea foi e maua le matou telescoping prune saw. Le isi foi ituaiga pruning lea, pruning saw lea, e le faaaoga i nisi afi. Tama foi lea na o lou tuuina i luga o le laau foi lele ua e le au i ai. Ia e le lona manoa na e selesele. Aua te, aua te, aua te taumate pe te popole i le tulaga lena. Nei e maopea foi ma e pau, tele ai foi, tele le afaina. E vaai, o lo o maua ia te i matou ia le pruning saw lea. Se e te le te tau pea i luga na ona e pai lava, pai lava lea foi, aua o le faanifo o le tama e talatala toe maai. E iliili malie lava laia e leai lava nisi o, e leai lava nisi e faapea ona pe ula mai pe a. Ia, tama fou, tama fou o le Atlas. O le brand nga le, a le matou telescoping pruning saw nga. Ia, ma nisi lava mau a foi. Ia tatou garden tools la i ai o le totigilima, totigilima pau, PVC gloves, lanu ia ma le kama leather glove, ia o le Tramontina shovel, ia Tramontina rake, ia o le mako trenching spade, o le Atlas lana brand, ia o le trench spade o le Biotaf lana brand, ia ma le kako steel spade, ia ma le tatou toi, o le axe, o le Atlas lona brand, o le tatou koi. Ia aua foi nei popole, o lo o maua foi ia te i matou ia le tele o matou au koi local, lea e mafai lava ona gaosia i totonu o Samoa. E tele o te tau masalosalo la ia i tulaga na, ia aemaise foi ia le maimoa mai foi i si o tatou atunuu, po o tau sailia se au o le koi, se i tulou. Ia o la foi e maua i le matou faleoloa. Au koi e fausia lava i inei i Samoa. Ia. Ia, o lenei lava vaitau, ia, o le, ua le toe faafaigataina ona toe faia ni galuega po o ni mea faapena, ia lea ua aumaia e le tatou faleoloa ia auala, ia ma mea faigaluega foi e faafaigofie ai ona fai a tatou galuega. Ia, ua tatou te ola lava i le ituaiga tala mai, e le o toe work hard ia se tasi i vaitau nei, ua work smart. Work smart. Ia, lea la ua aumai e le faleoloa faatoaga ia nisi o auala ma nisi o mea faigaluega e faafaigofie ai ona faia ia tatou galuega. Se i toe foi mai i tua i le ta tapoleni lea na talanoaina Sila faamolemole. Pe i ai se eseesega o le tapoleni lea e lanu moana ma le tapoleni lau siliva, pe o le uiga o le faamatalaga pe eseese o la mamafa, pe o le mea ia na o le eseese lava o lanu a o le mea o le tapoleni lava e tasi. Ia, faafetai lava mo le faafesili. Ia, o le eseesega o tapoleni ia le lanu moana ma le lanu siliva, pei ona taua atu i le amataga o lea foi, o le tatou tapoleni siliva lea, e 120 GSM, ia lona mafa lava ia. A o le tatou tapoleni la lanu moana, e 70 GSM. So, ae e tutusa uma lava i size. O lo o maua uma size i le matou faleoloa. A o le isi foi mea e a foi ia, e tai eseese ai, manatua lea na ou faamatalaina le mamafa, ae waterproof uma. E waterproof uma, e faigata ona sao ai le vai. Ia, a o le pau lava lena tamai eseesega. A o le tulaga lava ia e faigofie ona feaveai, faigofie ona teu. Ia le gata foi lea, se ou te fai atu Colchester, o la ua i ai le tau pau. Le tau sa i ai muamua la foi ua toe pau i lalo le tau o le matou tapoleni. O lona uiga e tofu foi la le size ia ma lona tau. E tofu lava le size ma lona tau. Ae le gata foi lea, o le lasi o matou oloa, lea na ou tolaulauina atu i le amataga, o lo o ua i ai le tau pau lea ua i ai i le taimi nei. Auala nei e misia le aufaifaatoaga, malu i si o tatou atunuu. Ia, o le tau lea sa i ai muamua, ua le toe i ai le tau lena, lea ua faameimei laitiiti mai lalo le tau o le tatou oloa lea. Oloa uma ia lea pei sa tolaulauina atu i le amataga. Ia, o le a se le eseesega o le tama lea o le Eco Primer? Bruna. Eco Bruna, ia ma le pruning saw lea Atlas lea e taua. Ia, faafetai. O le manatua foi oloa ia Colchester lea o lea matou te sapalaia. E matou te le tilotilo i se itu foi lea ia taumafai ia foi lea ia le agavaa nisi tomai. A o le mea o lo o matou aumaia, ina ia faamalieina ai le i le tagata faifaatoaga. A o le manaoga foi ina ia umi ona faaaoga se oloa. O le matou ekopuna la i ai, ekopuna lava ia, e ola le afi. E ola le afi. A o le matou telescoping pruning saw, e le faaaoga ai se afi. O le tama ia na e foi ia, e le faaaoga ai se afi. Ae manual la, e manual lona faaaogaina. A o le eco pruning saw, e faaaoga ia le, e ola le afi. A o le, e pule lava oe, e fai lava lau filifiliga po o le feoloa nei, e faafaigofie ia oe aua e le gata o lou, o le umi o le laau i luga, ae toe umi foi le au, e toe umi foi le au o le a foi, o le pruning saw ia e lua. A pau lava lona eseesega, o le isi alu le afi, a o le isi, e le ola se afi, e manual. A o tulaga lava ia, e leai se mea e faapopoleina ai ia lau filifiliga, ia sao le oloa e te filifili ai ina ia mafai ona faagaoioiina ai ia so o se atinae ma so o se faatoaga, aemaise lava ia le au teu laau. Aua pei o le na ona tuu atu i le tatou tama lea o le ekopuna, e ola le afi, vave, e le umi lava Cosette, e le umi lava ona ola tama lea ae motu. Tutusa la ma le tatou, pau lava le lona eseesega lea na ou faamatalaina atu, ia o le e manual faaaogaina, a o le tama lea o le ekopuna e ola le afi. Ia ae fai lava le filifiliga ia le au faatau, ia aemaise foi le au faifaatoaga i oloa foi nei. Ia e eseese foi la tau o le tama lea o le manual ia ma le faaaogaina o le afi. Ia e eseese la tau. O le a fai si malologa bo te faatumu lou kofe, ia ona toe taliu mai lea, ia ona faaauau lea o le ma faatalatalanoa ia ma le susuga ia Sila. I go drink water and mind my business. Mind my business. Drink water and mind my business. Mind my I go drink water and mind my business. Mind my business. Drink water and mind my business. Who me? I don't watch people, man. I looking for house and land. Who me? I don't watch people things. I's a queen. I have my own king. How some of them just talk the most. Mo oe le faifaatoaga, ua i le lava sasavao, velevao, se aua e te popole. Susu mai le faleoloa o faatoaga e maua ai le fesoasoani mo oe. Ia o lo o maua tatou vailaau eseese. O lo o maua tatou vailaau sitini laitiiti. 1 lita, 5 lita la poa lea. Ia, lo maua foi tatou round up o le isi ituaiga 7 aso lea, le 1 lita, ia ma le 5 lita lea. Ia, ma o lo maua foi. Ia, ia, wait! Ma le tatou 20 lita o le vailaau 7 aso. Ae le gata i lea, o lo o maua le tatou 1 lita, 5 lita, ma le 20 lita. Ae aua ne i galo ia te oe, o lo o faaaoga tatou pemita e faatau ai le tatou vailaau tasi aso. Ae aua le popole, o lo o maua ma le tatou faga vao lelei, tama o solo, oi, tama lelei. Mo oe le fai faatoaga, manatua, afe mai nei loa i le faleoloa o faatoaga i Vaitele, Fugalei, ma Salelologa i le motu tele i Salafai mo ou manaoga tau fai faatoaga. Ua i ai foi le matou auaunaga Shopping Online Samoa Market, Maua App, Facebook ma le Instagram. Aua ne i galo ia te oe. O le anoanoai o oloa fai faatoaga o lo o maua i te faleoloa. Fai ai lau filifiliga. Maua ma le tatou pasika lelei. Mo nisi faamatalaga, valaau mai i le telefoni. Ia, o le toe tali mai o le tatou polokalame, ia, o lea o le a tuu atu le avanoa i le susuga ia Sila, ia, e faamalamalama ai foi nisi itu i mea e tau i le maketi, o fefaatauaiga mai atunuu mamao, ia, faapena foi totonu i Samoa nei. Ia, lau susuga Sila. Ia, i le maimoa mai foi o si o tatou atunuu, aua ne i galo ia te oe. Vaai si au tama lea i Niu Sila, Ausetalia, o Amerika. A, se la ua toatele lava faigamalaga o lo o i le taimi nei Aupiki. Se te le toe tau popole lava i se isi lava tulaga. Na ona e vili lava o lou alo lea i fafo, se faamolemole, vaai ane lava ia le, ia le Sasco Store, ia po o le Samoa Agriculture Store, lena e i luga o le Maua App. Se na ona e kilikiina le tama lena o le Maua App, kiliki atu ai ma le, ma le a foi, ma le tatou Samoa Market. Na e i ai totonu ia le matou oloa uma, aua e muamua e kilikiina ia le foi, le Samoa Market, type ai loa i totonu ia le matou Sasco Store, ia po o le Samoa Agriculture Store Company Limited. Na e vaai laia, se le lasi ma le tele o matou oloa. E le gata i le lasi ma le tele o oloa, a o lena ua i ai i luga ma tau o oloa i le tālā Ausetalia, Niu Sila, ia ma Amerika. E le e le e le e le e le e le i se tulaga foi lea e faapopoleina ai lou silasila i ai ma lou asia o na foi upega o faamatalaga ua faaaoga i lenei vaitau i le saosaoa o soifuaga, o lo o i ai uma i luga le lasi o matou oloa. Tatou liliu mai la i le itu o le tatou Maua App, ia, o lo o faaaoga foi i matou e e a foi e faalauiloa ai matou oloa, ia o le matou Facebook page, ia o le Instagram o le Sasco, ia o na ua i ai uma i luga o tatou oloa, ia ma numera o tatou telefoni, ia ma tatou imeli, ia o lena ua e tagatagai mai ai i lenei itula taeao. Ia ae momoli atu lava le agaga o le faafetai ma le faamalo foi i le susuga ia Koiseta, ia ma le ma le paia foi o le Pulega, ia ua mafai ai foi ona faalauiloa le tatou polokalame, ae le gata foi i lea, i le itu o le faalauiloaina o oloa o le matou faleoloa o faatoaga. Ia, ae vaai ne i galo ia te oe tulaga faapea, e pikiina e Vaitele, e toe faamanatu atu meamanu e le i alu loa, e pikiina e Vaitele oloa uma ia lea e maua i luga o le Maua App ma le Samoa Market Online. Ia, faamalo atu ai foi i le tapuai mai foi i si o matou foi kamupani i Vaitele, si o matou lala foi i Fugalei, ae le gata foi i lea o Savaii. Ia, faamalo atu foi ma faafetai atu foi le matou foi kamupani i le Ministry of Agriculture and Fisheries, ia, i lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Ia, e le gata foi i lea, ia, faamalo atu foi i le tatou auaunaga faifaatasi, ia, o lo o mafai ai ona faasoa atu ai foi ia le tele o matou oloa i le agagatā ma le umi. Ia, e le gata foi i lea, se ou te fia faamalo atu foi i le galulue o ananafi, ia na matou feiloai ai foi ma le, ia, ma le vaega SHAFROM sa i ai i totonu o le matou faleoloa i le faatautaiga o polokalame a le aufaifaatoaga. Ia, lea la e momoli atu ai le faamalo foi ia Ausia le Manaia Faapusa Tovio, ia, ma le latou team ia Tausala ma Ana Maria, ia le latou foi pitolaau i, e le gata i le faatauina oloa ma tulaga faapena, a o le laufofoga fiafia foi o ia foi foi a komiti foi o lo o faatautaia ia galuega, faamalo atu lava i le topito laau e le faigofie, a o le tatalo ma le faamalo a le matou foi le faleoloa o faatoaga, se faamalo atu faamalo ia te outou i lenei aso, se ua matuai matou fiafia lava, aua ua tele ina pikiina foi e le aufaifaatoaga le tele ma le lasi o matou oloa e faamalieina ai foi i le tou manao. Ia le gata i lea, ia o le tou foi foi ia le silasila mamao i nisi tulaga, a o le umi ma le lelei ia o matou oloa. Ia pei o se tala lena ma se faamalo atu foi i lenei itula, Koseta. Ae manuia lava fuafuaga Samoa i lenei itula taeao. Ia, malo faafetai. Ia, e momoli foi le agaga faafetai i aufaifaatoaga foi o lo o latou lagolagoina le tatou faleoloa e ala i le latou agai atu ia e faatauina a tatou oloa. Ia, na ua e faafofoga Samoa i se tasi foi na o faaopoopoga o le tatou polokalame ma le faleoloa o faatoaga, lea ua e faafofoga ma e maimoa e lenei taeao. Ia, le faalauiloaina foi o nisi o meafaigaluega e fesoasoani, ia, aua le faiga lea o lau palaau. Ia, ma au faatoaga, ma au togalaau ia ma le faatoaga. Ia, ae momoli le agaga faafetai tele i le Susuga Vaiasila, ia faapea foi le pulega a le Faleoloa o Faatoaga, ia, ona o le latou tautua i si o tatou atunuu. Ia, momoli foi le agaga faafetai tele i le Faleoloa o Faatoaga, ona o le lagolago autu lea o le tatou polokalame foi lea, aua le ai niu malili. Ia, a o le a toe maua se faaopoopoga o le tatou faatalatalanoaga i le vaiaso fou ma le Faleoloa o Faatoaga, ae mo le taimi nei, ia manuteleina feau ma tiute o le a feagai ma si o tatou atunuu i lenei aso. Tofa soifua.